Ҳаҭыр ду зқәу ҳажәлар, ҳара даараӡа иаҳҭахӡам ҵангьы-мцангьы ашәаргәамҵра, аха иахьатәи аамҭа ҳажәлар, ҳҳәынҭқарра зҭагылоу иузнарҵысуеит еиуеиԥшым агәҭынчымрақәа. Абри ауп абри ашәҟәы зхылҿиазгьы. Ҳара Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асахьаркыратә совет алахәылацәа иахьеиԥш ианакәызаалакгьы ҳзықәгәыӷуа шәарҭ ҳажәлар шәгәыҟәышроуп. Уи изныкымкәа лабҿаба агәра ҳгахьеит. Ажәлар ргәынқьра амшын ҭанарбоит рҳәоит. Иахьа ҳазҭагылоу ахҭысқәеи уаҵәтәи ҳабиԥара рԥеиԥши иҳарҭаз агәҭынчымроуп абри ҳажәа зхылҿиазгьы. Ҳажәлар, ҳҳәынҭқарра, ҳабызшәа, ҳаԥсуара згәы рзыбылуа, намысла ихәыцуа ауаа зегьы иахьа еизҽакны игәынқьыртә еиԥш ҳааины атымитыша ахықә ҳақәгылоуп ҳәа ашәара ду ҳамоуп. Ҭоурыхла уахәаԥшуазар, ҳажәлар рӷьырак наӡаӡа рыԥсадгьыл Аԥсны ишацәыӡызгьы, ирылшеит милаҭк аҳасабала амҳаџьырра дуӡӡа ацәынхара. Ирылаӡеит уи хыԥхьаӡарала иахьмаҷымз иабзоураны. Аха иазгәаҭатәуп, абри агәаҟра ду, абри жәларык рхырҵәара иашьҭаз аҳәынҭқаррақәа ирыдгыланы, зыжәлар ирылахәаахәҭуаз аԥсуаагьы шмаҷмыз. Иара убас ҳажәлар ацәынхеит Анцәа ду имчала иҳаҩсыз ашәышықәсазы 37-тәи ашықәсқәа раан иҟаз ажәларқәа рхырҵәара. Аха ҳажәлар усҟан ироуаз ааха ду акырӡа рымч ашәеит. Убасҟангьы имаҷҩымызт ҳажәлар арепрессиа рзызуаз ирыдгыланы зашьцәа зҭиуаз, ржьы зфоз аԥсуаагьы. Азҩа зӡаз иԥа дагеит рҳәоит. Убриоуп абарҭқәа ҳзырҳәогьы. Ҳаҭашәымҵан хәыҷык, ирмыцхәны иаҳҳәозаргьы, аха ари ҳара ҳхьаа шәа шәҟнынӡа инаҳгар ҳҭахын. Аҵыхәтәантәи ҳџьынџьтәылатә еибашьра зыхҟьаз иариоуп ҳақәхра иашьҭаз ҳаӷацәа, еснагь ҳАԥсны ишазӷыӷуазгьы, раагара зыбзоураз ԥыҭҩык аԥсуа чынуааи аԥсуа коррупционерцәеи шракәу. Урҭ ҳаӷацәа ираԥгыланы, хәмариала Аԥсны иааганы индырхон, атәылауаҩра рырҭон, ҳажәлар змырӷьацоз, хышьҭыхха рызымҭоз ауаа. Анаҩс, убарҭ ируаз агәымхарақәеи рыԥсыцәгьарақәеи ирыхҭнырҵар акәхеит, ҳашьцәа хазынақәа рыԥсҭазаара иршьеит. Ҳажәлар шәхаҵкы. Иахьа дырҩегьых ҳара ҳаԥсыҽрақәа ирыхҟьаны, хыхь зыӡбахә ҳҳәаз реиԥш иџьбароу даҽа аахак ҳҳәынҭқарра, ҳажәлар ианроу, ҳзаҵамгәакәан, ҳмилаҭ рымцахә ҳнапала иҳарцәар ауеит. Иԥаҳамшәап ҳлахьынҵа, дԥаҳамшәап ҳазшаз Анцәа ду, иҿахаҳамҵәап ҳаԥсуа ҵеира рԥеиԥш. Ҳашьцәа, ҳажәлар, ҳаӡәыкны ҳазгылап ҳҳәынҭқарреи ҳажәлари ҳбызшәеи рыхьчара. Урҭ рыда даҽа мҩак аԥсуа изын ишыҟам дырны, ҳрықәныҟәап жәларык ҳаицҿакны ҳаззыразны иҳадаҳкылаз ҳконституциа, ҳзакәанқәа, ҳаԥсуара. Мгәала ихәыцуа инамыс еиқәхом, инамысдахаз ихәыцрагьы иаԥсам. Ҳаҽраҳамҭап урҭ, ҳажәҩа ҭызҟьарц иашьҭоу. Урҭ, ҳмилаҭтәи ҳҳәынҭқарратәи интересқәа реиҳа зхатәы интересқәа ирышьҭоу, аҭыԥи амали нцәахәыс измоу, ҳҿар еинызҟьо, ҳажәлар еиҟәызшо. Ирҳәоит, аԥҳал еснагь аӡы аанагом ҳәа. Шәрыхәаԥш шаҟа иҵаӷахаз ҳажәлар рымчхара, ҳхыԥхьаӡара, ҳаҿиашьа, ҳабызшәа аҭагылазаашьа, ҳкультура, ишаҳцәыуадаҩу азакәантә ԥҟарақәа аҽырҭагӡара уҳәа убас ирацәаӡаны. Инаҳмыгӡап ҳаӷацәа ргәырԥса. Ҳнапала иаҳмыргылап аԥсуаа рҭоурых аҿы акәаԥ. Зқьышықәсала, хьыӡла-ԥшала адунеи ианыз ҳажәлар. Ҳшәыҳәоит, жәларык ҳахшыҩ ҳамч инеилаҵаны, наҟ ҳрыцәхьаҳәып аамҭа хәашьа иаҳзаанагаз ҳаԥсыҽрақәа, Нарҭаа дуқәа рхылҵшьҭра. Ҳазыхынҳәып ҳхьышьҭра, ҳақәлап ҳҵеира ԥеиԥш лаша рызҭаша амҩа. Шьапԥықәла ҳагәҭамсып, доуҳатә баагәараны ҳажәлар зыхьчоз, иԥшьоу адоуҳамч ҳаԥсуара. Абра рнапаҵаҩуп Сабуа, Арӡынба, Сангәылиа, Арухаа, Шамба, Ԥачлиа, Аргәын, Шьакаиа уҳәа егьырҭгьы.